désert ou l'immatérialité de Dieu. Il est nuit. Qui respire? Ah, c'est la longue haleine, la respiration nocturne de la plaine. Elle semble, au désert, craindre de t'éveiller. Accoudé sur ce sable, immuable rayé, j'écoute, en retenant l'haleine intérieure, la brise du dehors qui passe, chante et pleure. Langue sans mot de l'air, dont seul je sais le sens, tant aucun verbe humain n'explique les accents, mais que tant d'autres nuits sous l'étoile passée ont appris, dès l'enfance, à traduire en pensée. Oui, je comprends, au vent, de confidence aux nuits. Tu n'as pas de secret pour mon âme, depuis tes hurlements d'hiver dans le mât qui se brise, jusqu'à la demi-voix d'un impalpable brise, qui sème, en imitant des bruissements d'eau, l'écume du granit en grain sur mon manteau. Quel charme de sentir la voile palpitante, inclinée, redresser le piquet de ma tente, en donnant au sillon qui nous creuse nos lits, d'une mer au long flot l'insensible roulis. Nulle autre voix que toi, pas d'en haut descendu, te parle ce désert muet sous l'étendue. Qui donc en oserait troubler le grand repos? Pour nos balbutiements aurait-il des échos? Non, le tonnerre et toi, quand ton simonie vole, vous avez seul le droit d'y prendre la parole. Et le lion, peut-être, aux narines de feu, et Job, lion humain, quand il rugit à Dieu. Comme on vole infini dans son miroir, l'espace, à cette roue, d'un ciel poli comme une glace, sur l'horizon doré la lune au plein contour, de son disque rougi réverbère un faux jour. Je vois sa lueur, d'assise en assise, monter du noir Liban les cimes indécises, d'où l'étoile, émergeant des bords jusqu'au milieu, semble un cygne baigné dans le jardin de Dieu. Sur l'océan de sable où navigue la lune, mon œil partout ailleurs flotte de dune en dune. Le sol, mal aplani sous ses vastes niveaux, imite les grands flux et les reflux des eaux. À peine la poussière, en vague amoncelée, y trace-t-elle en creux le lit d'une vallée, où le soir, comme une selle que le bouguin a léché, la caravane boit la sueur du rocher. L'œil, trompé par l'aspect au faux jour des étoiles, croit que, si le navire, ouvrant ici ses voiles, cinglait sur l'élément où le gaz la fuit, ses flots pétrifiés s'amolliraient sous lui et donneraient aux mâts courbés sur leur sillage des lames du désert les sublimes tangage. Mais le chameau pensif, au roulis de son dos, navire intelligent, perce seul sur ses flots. Dieu le fit au désert pour arpenter ta face, lent comme un jour qui vient après un jour qui passe, patient comme un but qui ne s'approche pas, long comme un infini traversé pas à pas, prudent comme la soif 40 jours trompée, qui mesure la goutte à sa langue trempée. Nu comme l'indigent, sobre comme la faim, ensanglantant sa bouche aux ronces du chemin, sûr comme un serviteur, humble comme un esclave, déposant son fardeau pour chausser son entrave, trouvant le poids léger, l'homme bon, le frein doux, et pour grandir l'enfant pliant ses deux genoux.
couchés en file au fond de la ravine, ruminent sourdement l'herbe morte ou l'épine. Leurs longs coups sur le sol rampent comme un serpent. Au flanc maigre de lait, leur petit se suspend. Et, s'épuisant d'amour, la plaintive chamelle les lèche en leur livrant le sucre de sa mamelle. Semblable à l'escadre, à l'ancre dans un port, ton antenne pliée attend le vent qui dort. Ils attendent soumis qu'au réveil de la plaine, le chant du chamelier, leur cadence, leur peine, arrivant chaque soir pour repartir demain. Mais comme nous, mortels, mourant tous en chemin. D'une bande de feu, l'horizon se colore. L'obscurité renvoie un reflet à l'aurore. Sous cette pourpre d'air qui pleut du firmament, le sable s'illumine en mer de diamants. Partons-nous. Replions. Après ce léger somme, la tente de nuit, semblable au jour de l'homme. Et, sur cet océan qui recouvre les pas, recommençons la route où l'on n'arrive pas. Mais ne vaut-elle pas celle où l'on arrive? Car, en quelque climat que l'homme marche ou vive, au but de ses désirs, penser, voulu, rêver, depuis qu'on est parti, qui donc est arrivé? Sans doute le désert, comme toute la terre, est rude aux pieds meurtris du marcheur solitaire, qui plante toujours le jour la tente de Jacob, qui creuse en son cœur les abîmes de Job. Entre l'arabe et nous, le sort tient l'équilibre. Nos malheurs sont égaux, mais son malheur est libre. Des deux séjours humains, la tente ou la maison, l'un est un pan du ciel, l'autre un pan de prison. Aux pierres du foyer, l'homme des murs s'enchaîne. Il prend dans ses sillons racines comme un chêne, l'homme dont le désert est la vaste cité, n'a d'ombre que la sienne en son immensité. La tyrannie en vain se fatigue à l'y suivre. Être seul, c'est régner. Être libre, c'est vivre. Par la faim et la soif, il achète ses biens. Il sait que nos trésors ne sont que des liens. Sur les flancs calcinés de cette arène avare, le pain graveleux, l'eau tiède, l'ombre rare. Mais, fier de s'y tracer un sentier non frayé, il regarde son ciel et dit « Je l'ai payé ». Sous un soleil de plomb, la terre est si fondue, pour unique ornement n'a qu'à son étendue. On n'y voit point bleuir, jusqu'au fond d'un ciel noir, ces neiges où nos yeux montent avec le soir. On n'y voit pas au loin serpenter dans les plaines, ces artères des hôtes où divergent les veines, qui portent au vallon par les moissons dorées, l'ondoiement des épis ou la graisse des prés. On n'y voit pas blanchir, couchés dans l'herbe molle, ces gras troupeaux que l'homme à ses festins immole. On n'y voit pas les mers dans leurs bassins changeants, franger les noirs écueils d'une écume d'argent, ni les sombres forêts à l'ondoyante robe vêtir de leur velours la nudité du globe, ni le pinceau d'hiver que tient chaque saison, des couleurs de l'année y peindre l'horizon. On n'y voit pas enfin, près du grand lit des fleuves, les vieux murs des cités sortir des cités neuves, dont la vaste ceinture éclate chaque nuit, comme celle d'un sein qui porte un double fruit. Mers humaines d'où montent avec des bruits de houle l'innombrable rumeur du grand roulis des foules. Rien de ses vêtements,
quand notre globe est vert, il revêt sous ses pas la lèpre du désert. Ses flancs décharnés, la nudité sans germe, laisse les os du globe en percer l'épiderme. Et l'homme, ce seul d'où l'oiseau même fuit, il charge l'animal d'y mendier pour lui. Plier avant le jour la tente solitaire, rassembler le troupeau qui lèche à nu la terre, autour du puits creusé par l'errante tribu, faire boire l'esclave ou la jument à but. Au flanc de l'animal, s'agenouiller brame, suspendre à poids égaux les enfants et la femme, voguer jusqu'à la nuit sur ces vagues sans bord, en laissant le coursier brouter à jeun son mort. Boire à la fin du jour, pour toute nourriture, le lait que la chamelle à votre soif mesure, ou des fruits du dattier ronger les maigres os. Commencer sans fin des haltes sans repos, pour épargner la source où la lèvre s'étanche. Partir et repartir jusqu'à la barbe blanche. Dans des milliers de jours à tous vos jours pareils, mesurer le temps qu'au nombre des soleils. Puis de ces eaux blanchies, sur l'herbe des savanes, tracer après sa mort la route aux caravanes. Voilà l'homme. Et cet homme a ses félicités. Hein, c'est que le désert est vide des cités. C'est qu'en voguant au large, au gré des solitudes, on y respire un air vierge des multitudes. C'est que l'esprit plane indépendant du lieu. C'est que l'homme est plus homme et Dieu, même plus Dieu. Moi-même, que mon âme y dépose dans la rouille, je sens que j'ai grandi de ce que j'y dépouille, et que mon esprit, libre et clair comme les cieux, il prend la solitude et la grandeur des lieux. Tel que le nageur nu qui plonge dans les ondes, dépose au bord des mers ses vêtements immondes, et, changeant de nature en changeant d'élément, retrempe sa vigueur dans le flot écumant. Il ne se souvient plus, sur ses lames énormes, des tissus dont la maille emprisonnait ses formes, des sandales de cuir, entraves de ses pieds, de la ceinture étroite où ses flancs sont liés, des uniformes plis, des couleurs convenues, du manteau rejeté de ses épaules nues. Il nage, et, jusqu'au ciel par la vague emportée, il jette à l'océan son cri de liberté. Demandez-lui s'il pense, immergé dans l'eau vive, ce qu'il pensait naguère accroupi sur la rive. Non, ce n'est plus en lui l'homme de ses habits, c'est l'homme de l'air vierge de tous les pays. En quittant le rivage, il recouvre son âme, roi de sa volonté, libre comme la lame. Le désert donne à l'homme un affranchissement, tout pareil à celui de ce fier élément. Chaque pas qu'il fait sur sa route plus large, tant de ses poids d'esprit l'espace le décharge. Il soulève en marchant, à chaque station, les serviles anneaux de l'imitation. Il sème, en s'échappant de cette Égypte humaine, avec chaque habitude, un débris de sa chaîne. Ces murs de servitude, en marbre édifiés, ces balbactes tout remplis de dieux pétrifiés, pagodes, minarets, panthéons, acropoles, n'y chargent pas le sol du poids de leur coupole. La foi n'y parle pas les langues de Babel. L'homme n'y porte pas, comme une autre Rachel, caché sous son chameau,
dans les plis de sa robe, les dieux de sa tribu que le voleur dérobe. L'espace ouvre l'esprit à l'immatériel. Quand Moïse au désert pensait pour Israël, à ceux qui portaient Dieu, de Memphis en Judée, l'arche ne pesait pas, car Dieu n'est qu'une idée. Et j'ai vogué déjà, depuis 60 jours, vers ce vague horizon qui recule toujours. Et mon âme, oubliant ses pas dans sa carrière, sans espoir en avant, sans retour en arrière, respirant plein souffle un air illimité, son isolement se fait sa volupté. La liberté d'esprit, c'est ma terre promise. Marcher seul affranchi, penser seul divinise. La lune, cette nuit, visitait le désert. D'un brouillard sablonneux son disque recouvert par le vent du Simoun qui soulève sa brume. De l'océan de sable en transperçant l'écume, rougissait comme un fer de la forge tirée. Le sol lui renvoyait ce feu réverbéré. Une pourpre de sang, l'atmosphère était éteinte. La poussière brûlait, cendre aux pieds mal éteintes. Ma tente, au coup du vent, sur mon front s'écroula. Ma bouche sans haleine au sable se colla. J'ai cru qu'un pas de Dieu faisait trembler la terre. Et, pensant l'entrevoir à travers le mystère, je dis au tourbillon, oh très haut, si c'est toi, comme autrefois à Job, en chair apparaît-moi. Mais son esprit en moi répondit, fils du doute, dis donc à l'océan d'apparaître la goutte, dis à l'éternité d'apparaître au moment, dis au soleil voilé par l'éblouissement, d'apparaître en clin d'œil à la pâle étincelle, que le verre lumineux ou le caillou recèle, dis à l'immensité qui ne me contient pas, d'apparaître à l'espace inscrit dans tes deux pas. Et par quel mot pour toi veux-tu que je me nomme? Et par quel sens veux-tu que j'apparaisse à l'homme? Est-ce l'œil, ou l'oreille, ou la bouche, ou la main? Qu'est-il en toi de Dieu? Qu'est-il en moi d'humain? L'œil n'est qu'un faux cristal voilé d'une paupière, qu'un éclair ébloui, qu'aveugle une poussière. L'oreille, qu'un tympan sur un air étendu, que frappe un son charnel par l'esprit entendu. La bouche, que conduit ou par où le ver de terre, de la terre de l'eau vie où se désaltère. La main, qu'un muscle adroit, doué d'un tact subtil, mais quand il ne tient pas, ce muscle, que c'est-il? Peux-tu voir l'invisible ou palper l'impalpable? Fouler au pied l'esprit comme l'herbe ou le sable? Saisir l'âme, embrasser l'idée avec les bras, pour espérer celui qui ne s'aspire pas. Suis-je opaque, ô mortel, pour vous donner une ombre? Éternelle unité, suis-je un produit du nombre? Suis-je un lieu pour paraître à l'œil étroit ou court? Suis-je un son pour frapper sur l'oreille d'un sourd? Quelle forme de toi navigue ma nature, qui ne devient petit quand c'est toi qui mesures? Quel espace enfin des abîmes des cieux, voudrais-tu que ma gloire apparût tes yeux? Et sur cette terre où dans la nuit tu rampes, terre, dernier degré de ces milliers de rampes, qui de jour finissant recommence toujours, et dont le calcul même est trop long pour tes jours. Petit charbon tombé d'un foyer de comète, que sa rotation arrondie en planète, qui du choc imprimé continue à flotter,
que mon œil oublierait aux confins de l'éther, si, tes sables de feu dont je sème ma nue, un seul grain de poussière échappait à ma vue. Est-ce dans mes soleils, ou dans quelque autre feu, de ces foyers du ciel, dont le grand doigt de Dieu pourrait seul mesurer le diamètre immense? Mais, quelque grand qu'il soit, il finit, il commence. On calculerait donc mon orbite inconnu. Celui qui contient tout serait donc contenu. Les pointes du compas, inscrites sur ma face, pourraient donc en s'ouvrant mesurer ma surface. Un espace des cieux, par d'autres limité, emprisonnerait donc ma propre immensité. L'astre où j'apparaîtrais, par un honteux contraste, serait plus Dieu que moi, car il serait plus vaste. Et le doigt insolent d'un vil calculateur, comme un nombre oserait chiffrer son créateur. Du jour de l'Éden, la clarté s'éteignit, l'antiquité menteuse en songe me peignit. Chaque peuple à son tour, idolâtre d'emblème, me fit semblable à lui pour m'adorer lui-même. Le Gange, premier, fleuve ivre de pavots, où les songes sacrés roulent avec les flots de mon être intangible en voulant palper l'ombre. De ma sainte unité multiplier le nombre, de ma métamorphose éblouir ses autels, fit diverger l'encens sur 1000 dieux mortels. De l'éléphant lui-même adorant les épaules, lui fit porter sur rien le monde et ses deux pôles, éleva ses tréteaux dans le temple indien, transforma l'éternel en vil comédien, qui, changeant sa voix de rôle et de figure, jouait le créateur devant sa créature. La Perse, rougissant de cet ignoble jeu, avec plus de respect m'incarna dans le feu. Pontife du soleil, le pieux Zoroastre, pour me faire éclater, me revêtit d'un astre. Chacun me confondit avec son élément, la Chine astronomique avec le firmament, l'Égypte moissonneuse avec la terre immonde, que le dieu Nil arrose et le dieu bœuf féconde. La Grèce maritime avec l'onde ou l'éther, que gourmandait pour moi Neptune ou Jupiter, et, se forgeant un ciel aussi vain qu'elle-même, dans la divinité ne vit qu'un grand poème. Mais le temps soufflera sur ce qu'ils ont rêvé, et sur ces sombres nuits mon astre s'est levé. Insectes bourdonnants, assembleurs de nuages, vous prendrez-vous toujours au piège des images? Me croyez-vous semblable aux dieux de vos tribus? J'apparais à l'esprit, mais parmi ces tribus. C'est dans l'entendement que vous me verrez luire. Tout œil me rétrécit qui croit me reproduire. Ne mesurez jamais votre espace et le mien. Si je n'étais pas tout, je ne serais plus rien. Non, ce second chaos qu'un panthéiste adore, où dans l'immensité Dieu même s'évapore, d'éléments confondus pêle-mêle brutal, où le bien n'est plus bien, où le mal n'est plus mal. Mais ce tout, centre Dieu de l'âme universelle, subsistant dans son œuvre et subsistant sans elle, beauté, puissance, amour, intelligence et loi, et n'enfantant de lui que pour jouir de soi. Voilà la seule forme où je puis apparaître. Je ne suis pas un être, ô mon fils, je suis l'être. Plonge dans ma hauteur et dans ma profondeur, et conclue ma sagesse en pensant ma grandeur. Tu creuseras en vain le ciel, la mer, la terre, pour m'y trouver un nom. Je n'en ai qu'un. Mystère. Oh, mystère, lui dis-je. Eh bien, sois donc ma foi. Mystère, ô saint rapport du Créateur à moi. Plus tes gouffres sont noirs, moins ils me sont funèbres. J'en relève mon front ébloui de ténèbres, quand l'astre à l'horizon retire sa splendeur.
L'immensité de l'ombre atteste sa grandeur. Cette obscurité notre foi se mesure. Plus l'objet est divin, plus l'image est obscure. Je renonce à chercher des yeux, des mains, des bras. Et je dis, c'est bien toi, car je ne te vois pas. Ainsi, dans son silence et dans sa solitude, le désert me parlait mieux que la multitude. Ô désert, au grand vide où l'écho vient du ciel, parle à l'esprit humain, cet immense Israël. Et moi, puissais-je, au bout de l'uniforme plaine, où j'ai suivi longtemps la caravane humaine, sans trouver dans le sable élevé sur ses pas, celui qui l'enveloppe et qu'elle ne voit pas. Puissais-je, avant le soir, là des babels du doute, laisser mes compagnons serpenter dans leur route, m'asseoir au puits de Job, le front dans mes deux mains, fermer enfin l'oreille à tout verbe humain, en ce morne désert converser face à face avec l'éternité, la puissance et l'espace. Toi, prophète muet, silence plein de foi, qui ne sont pas tes noms, Seigneur, mais qui sont toi. Évidence d'esprit qui parle sans parole, qui ne te taillent pas dans le bloc des idoles, mais qui font luire, au fond de nos obscurités, ta substance elle-même en trois vives clartés. Père et mère à toi seul, et seul né sans ancêtre, douceur sans épuiser la mer sans fond de l'être. Et dents qui rentrent en toi jamais moins, toujours plus, l'être au flux éternel, à l'éternel reflux. Et puis sais-je, semblable à l'homme plein d'audace, qui parla devant toi, mais à qui tu fis grâce, de ton ombre couvert comme de mon linceul, mourir seul au désert dans la foi du grand seul.